Bilindî. Bismillahirrahmanirrahim. Video recording. Enwa'ul hadithi bi'tibari turuqihi. Cûrê hedîs yani ew ê wê, şeklê wê bi'tibar ew ê wê, senedê wê, zincîra wê. Fêm dikin? Yetenewwe'ul hadîthu xwe new dibe, xwe çeşît dibe, cur dibe. Hedîs inde ulemâ'il mustalah cem ulemâ usul hedîsê bi'tibari turuqi, bi'tibar senedê xwe ila ahadin û mütewatir. Dibe ahad û mütewatir. Hedîsê ahad hene û mütewatir. Yani ahad qarşı mütewatirê da gerîb, ezîz, meşhûr kevnê ahad o. Ne ku ahad mana ferde. ثم الآحاد وش خود بيجي آحاد على أنواعه ستشن شكلانه الغريب والعزيز والمشهور والمستفيض على بعض الأقوال. غريب عزيز مشهور يعني قرا جمهور تفيض بانات بيجن. ما مستفيض هنكي قولادا يعني هنكي مشهور ومستفيد هيك حسابتكن هنكي مستفيد مشهوري غير حسابتكن ثم على بعض الأقوال. الغريب كغريب شيء وقل غريب ما روى راو فقه. بيجا غريبة أو راوي كرواية كلبة يعني ما تقول في علمي دا القليل يقضي على الكثير. نوري. يعني بيجن سنة تف ده حب عين ده حب تجي كده بوبا يك دوان زنجيرة كتي ام بيج رسول الله صحابي كرواية شو فيا صحابي نداخل. Yani esas ne daxil cana dibêjin ji bo ew ê temsîl olarak dibêjin. Yani sahabî yek bêjî sahabî pêvtir tê î'tîbar kirin ka vêya xerîb e ya ezîz e ya meşhûr e. Yani mesela ku sahabî yek be ji wî piştê ew kerin tev dido bin ji vê re nabin ferd. Ji vê re dibêjin ezîz. Îca xulase xeynî wî yani piştê ku sahabî cîkî da ku bû yek xwazî bira mesela em bêjin ji İmam Ömer dê heba riwayet kiriye. Ji wan dê heba yekê riwayet kiriye. Yekî ji wan dê heba ji yekî ji wan riwayet kiriye. Ne lazim e ji teva riwayet bike biraz ji her ama ew tenê yek tenê. Pişta îca ji wî yekî dê hebe nê riwayet kiribe. Wî sene zayıf bû. Û yek ya artık vê çawa bi vê bû ferd. Bu hadisa garib. الغريب هو ما رواه راوي منفردا بروايته. راوي رواية كده وروايته تانية بحيث لم يرويه غيره يعني خيني رواية تكتي أو فهمت بقى؟ بس. أو انفرد بزيادة في متن أو إسناده. يا جي نحدش كتاب. متن ده زيادة كي يكتن رواية يا إسناد ده زيادة كي يكتن رواية أو زيادة إيجاد بقى بقى غريب أو زيادة. فهمت كن؟ سواء انفرد به مطلقة ya çê wextê ku mesela منفرد ve çim hadîsê çi wê wan ziyada çi mutlaqa pê منفرد ew tenê riwayet kiriye. أو بقيد كون عن إمام شأنه أن يجمع حديثه لثقته وعدالته. تمام. ياجي چه مقيد بفيابه يعني كونش إمامك به شأني بي إمامي حدسي وي تاني توب كرن جبو ثقته جبو عدالته جبو عادله يعني مثلا دبيج إمامي ثقته عادل sadece زهري رواية كده بيزه رواية هنا ama ne evek söyleyine. Avyaji avyaz be gariba dibin ferdi nisbi dibin gariba nisbi ha. Tamam mesela İmam Zöhri ve Katada ve Nahim. فهمت كن؟ يعني مطلق بقى او zaten بقى غريبه مطلق. اما وقتی که قيد في قيده بقى يعني قيد كوناويش امامك شيني او هاي نور يعني أف بس أف حديث غريبه بالنسبه كو ج ج ايوك زهري زهري تشتري تنياتي بالنسبه ايوك ويجوي تنياتي اما ج ان سويا وان دابن دبك اوي هب دبك ايش روايتي ايري هب فهمت كن؟ وسمي غريبا جا قلنا غريب لانفراد راويه به عن غيره. شنو راويه به منفردش غيره. إيه غريب شي معناش خو إيه مملكته وقتها كالغريب الذي شأنه الانفراد عن وطنه. مثلا كان غريب نورمال درماوي كوش وطني وقتها يجب كو جي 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 حوالي وقتها وكو وطني وقتها يعني مناسبة أو مناسبة هي. فهمت كين؟ أنواع الغريب تشتوي الغريب أنا مثلا أنا سبي وراها بشاني بقيد كوني عن إمام. وكم جو. Misala te yani. Enwa el-Gharîbî, el-Gharîb enwa el-ew el-Gharîb û sened û metn. Hem metnê seneda ew e xerîb e, hem metnê xerîb e. Kî cayê wî ya? We min ferede bi rîwayetî wahid. Yek yani cicî kî da kî tenê rîwayet kiriye. Kullen ew ba'den. Çi ew înferede bi rîwayetî ew yani temamî metnê çi ba'dekî metnê be. Wextê temamî metnê be ew metn wî qismê xerîb e. Ne were ya şey bi ba'dekî be. Û ji xwe temam be ji xwe teqe. Femîthalu xerîbî kul mine senedî ul metin. Ê her du hem xerîbê sened hem ê metnê hedîthun nehî an bey'il wela ve hîbetîhî. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nehî kiriye ji bey'a welayê û ji hiba wê. Meriv rabe wela xwe bifiroşe. Mesela ana meriv yekî azad ke heqê mera ser hev çêdibe dibên wela jê re. Bi wela heta di fiqhê de di mîrasê de wextê ku kesî wî tune be meriv be wêrsî wî. Heqekî me ra çêdibe. Bes tu nikarî wî heqê xwe. Resûla gotiye tu nekarî bifiroşî, nekarî hibe bikî. Feinnehu lem yasiha ila min hedîthî Abdullah bin Dînar. Mesela ev sahîh nake ila ji hedîsa Abdullah bin Dînar an Ibn Umer radiyallahu mêze. Ev jî ji bo ku mêze anja demek ki Abdullah bin Dînar tenê. Selam aleykum İbrahim. A rûnê em ew ê dane. Em di internetê dane em inşallah me ok. Me biqedîn. Çay min dinle İbrahim. Ne hes sahih ilaç hadisa Abdullah bin Dinar. Hani İbn hatta sel tişki rûnê İbrahim ta tişki bînin. Tamam. Hani İbn Ömer radıyallahu anh mezin ne sahih ilaç hadisa Abdullah bin Dinar ew jî İbn Ömer. Me goş İbn Ömer zaten sahabiye. Ew jî Abdullah bin Dinar tenê ama demek ki meze ayrı heye Ama sahih olarak sadece ew ye. Ji bo ku ê zayîf hukmê tunebûnê dane ya asas vê dikeve qismê nisbiyê. Fehm dikin? Ama ji bo ku ê nêt hukmê tune ew de hinke van weka mutlaq herî bê qebûl kirin. Fehm dikin? Zaten Konya ma ne ew. Ana Konya me vê hem metnê wê hem seneda wê jî way ew e. Yani mesela ku seneda wê ku dibêje xerîb e ji vî cihetî xerîb e. Yani ê dinê hene demekî ne sahih e. Ê ne sahih hukmê tunebûnê de hesab kir û me xerîb hesab kir. Yani ki vanaş ê xerîbê nisbî hesab kir. Ve mithalu xerîbî ba'dil metin. Tamam. Bas got yani ev metnê wê jî xerîb e yani başka rivayetên din natiye û seneda wê jî xerîb e. Ve mithalu xerîbî ba'dil metin. Ca ya metin tev. Ca ba'dekî metnê hedîsü zekatil fitr. Çi ye zekata fitra? Yanî ferada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fitri min Ramadan sa'en min temir ew sa'en min şe'îr Resulullah ferz kiriye. Fitrê Remezanê yanî sa'ekî ji xurma sa' çar kilo ye. Wisa ne were ya sa'ekî ji ce alel ebdî we hur ser ebd û hura tev ferz kiriye we zekî ser zilam û pîreka tev we sexîrî wel kebîr biçûk û mezin fe inne maliken teferrede an sairî riwatî bi qewlî fî axirî minel muslimîn. Gotiye vana ku Müslüman bin. Mesela pîreka yekî ehl kitab be ya jî kare pêxember zewcê ya. Ne Müslüman fitrê wê tune. Li gora vê rîwayetê, li gora vê ziyadê mînel müslimîn ku qeyda wê hebe, loma hinkî alima vê ziyadê qebûl kirine, gotine gotine mesela pîrek ku ne Müslüman be fitrê tune ke gotiye na. Mesela ew feyne Malik teferrede bi ansar riwayetê. Yani qismek yani vî qismî tenê xerîb e. Minel muslimîne tenê xerîb e. Ne were? Ve mithalu xerîbî ba'd sened ja hedîsu Ümmî Zer min riwayet Taberanî riwayeta Taberanî gotiye fe innel mehfûze fîhî mesela di vir de tiştê ku hatiye ezberkirin riwayetu Îsa bin Yunus ve xeyrî. Riwayeta Îsa bin Yunus û xeyrî wî ew jî ji kî riwayet kirine? Îsa û xeyrî wî ji Hîşamê bin Urwe ew Hîşam jî ji birê xwe Ebdullah ew jî ji bavê ji bavê xwe riwayet kir bavê xwe bavê Ebdullah her du bira ne ya an ebîhî ba yani ji Hîşam riwayet kir ne were na an Hîşam bin Urwe an exî Ebdullah an ebîhî bavê wan êkî dinê ew jî bavê wan jî an Aîşe radiyallahu anha ji Hezretî Aîşe riwayet kir ne were Hişam demek Hişam bin Urwe an exî Ebdullah Esas ji Urwe rîwayet kirine û bavan Urwe ye. Hişam binê Urwe ji birê xwe Ebdullah rîwayet kiriye û ji bavê xwe rîwayet kiriye. Hediya hediya ji bavê xwe rîwayet kiriye bavan Urwe ye. Urwe jî an Ayşe radiyallahu anha. Ew ji Hezret Ayşe re kiriye. Urwe bin Zubeyr ha. Hezret Ayşe xaltiya wî ye. Qîza kurê Esma ye. Esma Zubeyr bin Awam. Ayşe radiyallahu anha kema rawahu Şeyxan çawa Buxarî Muslim rivayet kirine ve rawahu Taberani min hedîsî Derdarî an Hişam an ebîhî bidûnî wasiteti exîhî. Mêze. Ca Taberanî ji hedîsa Derdarî ew jî Hişam rivayet kiriye Hişam û ji bavê wî yani ji Urwe û bidûnî wasiteti exîhî. Û ex têya tune. Tam yani demekî Taberanî demekî derdarî munferid biye ji ew ji Hişam ji Ebiyan birê wî tevdîtin. Ethan we ba'dek senedê xerîb e. Ethan el xerîb û seneden feqet. Sede sened tenê xerîb e. Ne werê. وذلك بأن يكون الحديث معروفا برواية جماعة من الصحابة. حديث tê zanîn cemaat cemaat sahabe vê hesê riwayet kiriye. Feyerferidu ba'd ruwati bi riwayeti an sahabîn axir. Hinkî riwata bi riwayeta wê sahabî kirine riwayet dikin. Ne werê. Fewe min cihetî xerîb. Cihet wî sahabî xerîb e. Ma enne metne leyse bi xerîb. Haluk metnê wê ne xerîb e. Me got viya mesela asas gere viya tevlî nekirina. Çünkü mesela feyenferidu ba'd ruwati bi riwayeti an sahabîn axir. Ne ku sahabî yek e. Ev ba'dê ruwata ji yek e. Em gere were bêjin. Çünkü ew qaidê me got am e. Vir geçerli. Fêm dikin? ومثال ميزة حديث رواه عبد المجيد بن عبد العزيز بن أبي الرواد عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الأعمال بالنيات. نوري. قال الخليلي أبو يعلى القاضي أخطأ فيه عبد المجيد. وتيد حقي أبو يعلى دا عبد المجيد خطأ كريه لأنه غير محفوظ عن زيد بن أسلم. جي أو زيد بن أسلم ننا. فهمت قال الخليل أبو يعلى القاضي محدثايا وتي أخطأ في هذه السند عبد المجيد. ودي عبد المجيد مثل عبد المجيد الكريبو عبد المجيد بفينن عبد المجيد بن عبد العزيز عن مالك أو نوري وتي فيها يعني شكريه نشوف لأنه غير محسوب عن زيد بن أسلم. شو ميزة أو قوتي عن مالك عن زيد بن أسلم. دبي أو عبد العزيز روايته ويش مالك وش زيد بن أسلم هي دبي أنا محفوظ زيد بن أسلم. فهمت بقى؟ ها؟ بس. وقال أبو الفتح اليعمري هو إسناد غريب كله والمتن صحيح. قلت إسناد غريب أو متن صحيح. يعني جيك ده كتير كوي. قال ابن صلاح ومن ذلك غرائب الشيوخ في أسانيد المتون. غريب الشيخة يعني خوجة إسناد متن أسناد صحيح. بس الشيخ كتاني روايتي أما أو متن قال لك نشي هاتيه. في شيخ غريبة أما قال لك سنة دي هاتيه. وفي ذلك قلت مزي غريب من هذا زو مثلا تنجانات بيجي دبيج في سنة دي غريب. Vir da cîkî da daketiye yekî. Ama cîkî dinê da mesela senet dinê hatiye ezîz e, meşhur e. Ne were? Çû. Fêd be ne were? حكم الغريب قد يكون الغريب صحيحا يعني كون ما بو شيء غريب وعزيز مشهور بس حتى تنه غريب أذى وقت الشرط صحيح تنه صحيح تنه لا صحيح قد يكون الغريب صحيح بل يكون التفرد به ثقة مثلا تمام بيك أبو ثقته يعني عادل ضابط واستجمع شروط الصحة كالافراد المخرجة مثلا البخاري صحيح مسلم ده فرديوان هنا فرد غريب فرديوان برواية كادية بافراد صحيحين بافراد بخاري بافراد مسلم. وقد يكون حسنا جانب حسن وفي سنة الترمذي منه غريب منه كثير. غريب حسن بس غريب حسن برد. وقد يكون ضعيفا وهو الغالب على الخراب. غريب غالب او ضعيف. شما چونکی وقتی فرد به او ضعيفه شو. يعني شخصي ويا تشكي يكي مثلا سند كاد نتونك في حسب صحيح شو قاسي غالب وأنا غريب او ضعيف. ولذا قال الإمام أحمد رضي الله عنه قلت لا تكتبوا هذه الأحاديث الغرائب. قلت وأنا يازنكن فإنها مناكير وأنا ناين ناس كده ناين زانين. وعملت على الضعفاء بريوان ضعيفان. شو ذات الوقت أو به وقت علم صحيح صالم به ناب قنجالة بنات به. وقت تنبمينه یک تنبمينه شفريد artık. Yani gerek yok. Temel zayıf ne ama artık şahsi sıhhati biraz zayıf. وقال الإمام أعظم أبو حنيفة رضي الله عنه من طلبها الغرائب كذب. Sadece garibe topke evi beya derev kirin. Yani evi çünkü evi garib nas وان pırın evi خلبه via varek. وقال مالك شر العلم الغريب مثلا وخير العلم الظاهر الذي رواه الناس. لما إسلامي ده شيء بشارتي تنن. ها؟ Yani شيء بشار تذكره. ها؟ هذه تذكر حق. قلت أخبار مش ذلك. وقال مال شر العلم الغريب وخير العلم الظاهر الذي رواه الناس بلسان رواية وقال عبد الرزاق كنا نرى أن غريب الحديث خير في ذا عبد الرزاق بمدوقي باش أما أساسنا باش. تمام؟ تبي درس ترى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بس أنا؟ جواب القسم بهذه الآية.